Hello. Eastern Nagaland, Burma. Itu bosti tu Langoi village ase. Inhabitants people were Nagas. Jabo de. Acha, koma jabi? Oh, bhal pra thakibi de. Moses went to Sarah. Sarah took Moses. Aru itu phale bi jabo napare. Etu ka tong. Bra. Mane etu ke kitab. Ta de vaji ka ya mo. Ayo, hang kam vaji ka la. Ayo, tu ko hang ko baba, tu ke ye ko hang kam to. Oh, kiam na lo nya. Ai, ayam lo ya bang je. Oh, ya chuke. Hole na lam tuk pang na la jang kola. Hole na bana la jang kola. Ai long ren ya ya. Ai ke kie ta. Last ghor tu kite hobo? Etu ground ase na? Ghor la osor te. Jana etu tu. Khundi ahi, ahi, ahi kena ase na. Ene ase. Khundi ase. Etia toh bishi bhara na. Last ghor, tin nong, tin nong koina, tin kya ase. Tai laga ghor he last ase koise bola. Etu tu uphale sa ase, etu jaga phale hobo. Etu bura khan khisa kura tu. Etu poila ama khan NEC thaka time te bura khan ki karne movement hoise, kinya kinya pra manu tu khatam kuri dise. Etu tu public khan pra khisa hunia chole. Ai etu JCB banai kena bishi dangor dangor sap khan chole. Kiman jon haraise, etu jaga te harai ase koina enia khisa kuri dise. Aro last phale dujon harai dia tu ground etu jaga te enia chari dise. Etu piche te tai khan tu hoile mop kura ahise, alag jaga te transport kuri jai ase koina etu khan, etu iman te he khisa huni ase. Moikhan Isor nam pra etu jaga punchibo parise. Moikhan bi para tok tu hoile tai laga hardi etu tu pabo karne koshish kurise. Hoile bi exact spot tu napa hoise. Hoile moikhan record pa tu hoile 2nd January 1980 te murai dise. Aro etu camp chari kene ja record etu bi saile takhan etu din hi polai jaise. Etu camp chari kene, etu kene, etu duita mila lua nimite moikhan ahi kene etu jaga te punchise. Jaga tu Baba Khejeto mura dia tu hoile jaga tu etu ase, etu ase, etu confirm hoise. Hoile bi exact spot kote hali dise etu tu thik etu tu moikhan pabole napara hoise. Kile mane etu 42 years etu hoise, etu karne exact spot tu napa hoise. Hoile bi Bible te likhi kene pa nishina, manu murile tai laga body gao tu hoile mati hoi jabo koise. Etia tu tai mati hoi kene thaki ase. Etu karne tai laga mangso etu tu hoile etu mati hoise. Etu karne moikhan tai laga mangso etu hardi etu, etu mati tu loi kene ghor te jabo. Etu ase. Kiman jon Isor nam pra ahise, etu khan sob ke thanks di ase. Moikhan enika kuri kene prarthana kuri kene jabo. Etia moikhan tai laga bacha, Etu kaka pra tai olop kotha kuri kena moi khan prathana kurina last te jabo de. Ekdum Isor ke dhanyabad di ase. Ketia bi yate ahi ke punchibo koi kena bhabana thakia nai. Sapna te bi yate ahibo paribo koi kena bhabana thakia nai. Moikhan la pastor Pezao, tai pra enika ani kena. Baba la hardi tu napaile bi, tai la ghao tu napaile bi, tai kote thaki kena murise. Etu jaga punchibo pa tu moi mon te tu ekdum ek hisab te ekdum khushi, ekta te ekdum regret bi ase ki ghao loi jabo naparia tu, kintu aro ek rasta te tu bishi khushi bi pai ase. Ama ekdum dukh kuri kena ami khan logote ahi dise. Tai ekdum tai la mon di kena aha pra he ami khan iman tak punchise. Jodi tai thaka nai koile to aro nohobole thakise. To ekdum ama ke thank you. Aro ami khan la prayer warrior, thank you. Apuni pra ami khan la age piche kuri kena loi kena ani dise. Ki ki diktar pabo thaka sob te bi apuni pra he prarthana pra ami khan loi ke ahi dia pra ekdum khushi pai ase. Etu logote ami khan la team members, Anga, Soisa, Mesabeto, sob milai kena aise. Ami la kukai, tai ami la jora kuri kena ahi dise. Ahi kena etu puncha tu etu bi ekta experience ekta, aro mon te ekta khujai thaka, etu bi completely fulfillment tu nohoile bi, there is gratification. Iman dukh paise, kintu bishi khushi pai ase. And I want to thank God. Aro etu bosti manu khan sob ke bi thank you. Isu moro pra kotha eta kobole mon ase, sir. Pura tu jan to hara dia to ami bi na dikhi hoise. Aru ama khan logote bi mon bia napabi. Aru ama khan majote nijor nijor sukun langa pra hi enika hoi jaise. Ama khan bi mon dia kena duijon logo thabole ahishe. Ami bi parta thole mane duijon laga ghao hardi tu pabo bisar kena ahishe. Hole bi napa holu. Jehovah ye ko nishina. Manu tu mati hoi jabo ko nishina. Ite tu duijon chari kene hardi tu rakhile bi mati tu hardi hoi jai, mati hoi jai pra. Itu karne mati tu loi jabole ase. Mon bia napabi, khushi pabi. Piche te hole duijon tu atma tola Isor hi lobo itu bhabana ase. Aro ama khan logote jodi na ahi kene apuna duijon na loa pra eta rasta tu mon bia pai thakibo pare, hole bi ama khan logot khema dibi de, sir. Ege jabi de. Ama khan ki ghor te jabo de. Bishi thanks ase de. Moikhan laga leader Khijato aru Lorher, Sir Lorher, duijon bishi dangor kam kurise, Isor nam pra. Naga karne jam philaise, lebi etu tu. Ek din tu duijon ki nika ki hoi kene sacrifice, life sacrifice kuri dise. Etu guti tu hole moikhan future generation manu khan etu guti tu moikhan enjoy kuribo. Enika duijon ke koi ase de, moikhan etia sob milai kene ekbar prathana kuribo. Sob ekbar hobo de. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jehovah. Aku staff leader Jetong. Aku ta Lord. Uni life is not coming as Jomani ma thumu se te. Amen. Amen. Jehovah se, Jehovah se, Jehovah se we. Tate jale bi, hodai prarthana kuri thakibo, apni khan bi mon khan karne prarthana kuri thakibi. Ang kui tiyan kabang ka kaya bang kaya tu kui tunak neng asomi, bajang tunak neng sok sok kui neng tu. Sob ke din dia thanks di ase. Bure kute shora. Apo. Hey. Bike se khoche gyo khewe. Ijula biwa, hui khwan gyo we. To etia ami khan aro rasta te ene rest kuri ase, saas lobole. Rasta bi photo lobi na be. Hoi, hoi, lobi. Hoi, hoi. Loi kena ase. Eneka rasta te uthi ase ta. Hoi ta. Dimapur la sagoli tu slip khabo. Pahar la sagoli khan nohile tu plain area la sagoli tu uthi bole bi napare. Bhal banai thakibi. Ahise de. Ahise de. Ahise. Hoi, hoi. Yate bohibi. Ha? Yate, yate. Hoi. Yate ahibi. Ha? Aro ahi ase. Lungmuse. Squash. Oh. It's not an easy road we are traveling to heaven, for many are the thorns on the way.